Zota gutta aní do añáre. Añí edde no haram. Tui ki asó de háibolla? Moto saiyó. Hé? Hotá hoór no dódde no. Tar mani añí hono ar mikká te hono hotá hoói baade hono tui inke hoiyó de héen goiba na. Yían hoó age. Hotá ke hoór tottú. Bodda iye. Bodda zibonor mazé. Bodda hoto dinot aiyé yían sójjo no goijjum añí. Bodda zibonor mazé bul no óibo. Gorom gorom hoóde gorom gorom hámaká híba híba taha foribó bira. Kiyá ibá te fira foribó? Saiya. Kiyá ibá te fira foribó? Tottú hom moijjé na saiya. Ibá te fira foribó, ibá gom hoiyé deri. E tor bálai hoiyé deri. Gom háraf ká hoiyós? Kiyá gom háraf hoilé kene? Gom háraf ká hoiyós? Ibá gom hoiyé deri. Añí lombor agottú hítare hoiyum de. Hítare hoiyé baade. Tui eçé no aití, tui añáre gom háraf hín no hoití, añí toré hín no hoitám. Toi tui. Toi musor baáre hála, bútore gút gútte hála. Cúndor maiya biya de goillé boro kereng hál ó boin. Cúndor maiya biya de goillé boro kereng hál. Hála maiyar ontor bála, zamaire bálobacé, ranga maiya biya goillé lainga loi fólo táke, bokkudum bokkudum lainga loi fólo táke. Añí tottú faidde 1500 tiya. Na, tui añáttu 1500 tiya fodde. Iya así, ó bái, bála así, bondutto nosto ói zaibo ói, hoijjo ói zaibo ói. Añí tottú barbar hoidde 1500 tiya faidde añí. Tui añáre diyé ze 1500 tiya, añí toré killa 1500 tiya diyum, cún cún. Kaccáre to diyé de no tiya gun toré. Añár 1500 tiya gun toré kaccáre diyé de no, añí kaccáre ehón kol diya nitti iya. Kec kec, tinnán 500 tikka not, 1500 tiya. Kaccá no, kaccár baforé to dhakiyan. 1500 tiya diyé de tui añáre, kol de. Tiya beça, tui añár loi beci no matis. Añí kaccáre kol diya goddí. Hello, hello, kaccá. Hé, hoó cúno. E, mantare añí edinne tiya 1500 no di. No dos ki, asam bodi diyo na. Ite óra añár loi eçé hoijja gorí, eçé kiyá no rakér, añár matár nat boltu bei nos gorí félar ite. Ki hoó cúno? E, tui ekka hára asé? Accá, etiya. Beça kaccá iyó. Aiyé kena? Hé. Ó bái, kaccá tui aiccós na? Ó, tura kene duro, tura lagile gom to nari ra. Kene duro? Añí te edinne torate 1500 tiya di dino. Ó, dai kan jinis to dekí tui der 1500 tiya diyós. Te añár loi barbar hoijja goré de, ite to bole 1500 tiya faidde, 1500 tiya faidde. Añí te to faidde 1500 tiya. E? E, hoille, hoille 1500 tiya. Tinnán 500 tikka not, 1500 tiya na, añáre edinne diyé diya. Tui yó hoille hodur, tui ono kucai na, añáre 1500 tiya na diya. Accá, ekkán hotá hoi turare. Tura hono iskulot tora leká foijjé, ar hotá ek dui. Tura ki no zano niki? 1500 tiya to 1500 tiya ek daga, añí tara mar feçor hál to baille ya. Bole 1500 tiya to 1500 tiya tui hoódde dunuwa mar feçor hál to bai. Ó, hotá bol beça, tui edde nidin, tui edde nidin na dilla. 1500 tiya to 1500 tiya óilla. Cúno, ite añáre loi hoijja lagai dite. Hoijja no, uçá. Tui guc háis, tui dage za, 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 za. E bondú, añára hoijja no gorí. Ei to bisar bai din re, tui guc háiya hát. Bondú, tui añáttu 1500 tiya lois, 1500 tiya gun di félai na, 1500 tiya no. Tui añáttu 1500 tiya lois, gun di félai sára. Accá, thík asé, accá, thík asé. Assalamu alaikum guys, yiántun super star ore homot diya. Mui sáde tolla buli hóraf ói giyum boi, tolla buli mottú firaiya háboi dine, tar baade yá sáde mui gom ói giyum boi. Tuiyó gom ói táibi golla kucíc gor, tar baade TikTok ko diba, har baba duniya TikTok no buijjó né, yá sáde aidi giyói, yá hono rasta nai buijjó né, muiyó gom ói giyum boi, tuiyó gom ói táibi golla kucíc gor, buijjó né, tar baade híyan homot diya ar hono kessú homot de no. Assalamu alaikum. Mui aillam miyummika zinni híla gom ói giyum, tar baade tuiyó zinni híla gom ói zagói. Buijjó né? Yá, ar sáde maincóre gumura tumura no gorí. Mui Allattú maiggóm, Allaye more hédayat diye, yá mui gom ói giyum, tuiyó gom ói zaibi bolla kucíc gor, buijjó né? Abu, tor mobailot to hotokkón age ekzone kol di. Nombor last hoto? Last 93. Nombor save goijjé ze Arfat best friend diyére. Kol risib goijjé der maiyalai hotá hoór. Kula moziri barbar hoidde nambarot kol.